Fala galera, eu sou o Sérgio. Eu sou a Zana. Sou o Thiago. Nós somos do canal Chave para o Mundo. E hoje a chave para o mundo é o jogo. Partiu! Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you can get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with those people can change your life. A few friends. É isso aí, todo mundo trabalhando. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. Tá vendo? A gente traz Thiago pra isso. Um rapaz forte, aguenta carga. Você é mais forte que eu. Fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Ficou top. Thiago já tirando uma cesta ali, aproveitando a estrutura. Chegamos com ovo de leve. Acampamento já montado no esquema. Vamos forrar, comer uma tapiocazinha aqui, ó, de leve. Tapiocazinha com queijinho em Minas e um ovinho. E ir pra primeira trilha. Bora! And I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I won't get back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Uma volta para poder chegar aqui é absurdo, mas enfim conseguimos chegar. O treino do Bananal valeu a pena. Treininho do Bananal. Olha o visual. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test.
If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down, they wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt, they're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Chegamos aqui, Cachoeira da Concórdia. Caminhadinha de uma meia hora, 35 minutos. Subida, Morra Fina. Com emoção. Discórdia pra chegar na Concórdia. Tá mais pra Cachoeira da Discórdia do que a Cachoeira da Concórdia. Não é não, meu amor? Uhul, chegamos! Mamãe tava com medo. Uma boa. Engolhemos. Olha que poço delicioso. Sensacional, o amigo ali já se refrescando. Sensacional, agora só o tipo. I'm not wasting any more time, I live for the fight and the climb. And I think that the pain that's deep inside is what defines. Caminhadinha de 40 minutos, 35, 40 minutos, mas valeu a pena, no meio do nada aqui, no meio do mato, cachoeira, sensacional. They wanna fill your head with doubt, they're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Isso aí, trilhazinha top. Vamos que vamos. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead. Acabamos de fazer a cachoeira aqui da Concórdia. Todo mundo cansado. E aí? O dia valeu, hein? Valeu a caminhada. Todo mundo com o pulmão em dia. É isso aí. E aí, o que vai ter hoje pro rango? Fazer, como diz Amaral, fazer aquela comida que liga e desliga. Strong on off. E vou fazer um macarrãozinho engraçadinho, macarrão à moda marujo aqui. Uma douradinha no frango. O neguinho deu uma douradinha. Agora um molho de tomate, mais tomate. Vou dar aquela refogada. Daqui a pouco a gente tiça o creme de leite aqui dentro. Aqui. Vou botar um pouquinho de água. Vou dar uma rendida. Vamos ficar tempero ali dentro agora, ó. Um pouquinho de chubi-chubi. Um pouquinho de páprica defumada. Um pouquinho de lemon pepper. É isso aí. Deixa o pau torar agora. Agora mexe. Agora mexe. Agora mexe. Aqui da naninha. Azeitinho. Vou dar uma dourada no ai.
Na verdade é um macarrão a alho, óleo e muito mais. Esperar o alho dourar aqui. O cheiro do alho dourando aí. Agora, culinária francesa. Manteiga, taca ali pau na manteiga. Deixar a manteiguinha dar uma derretida, o alho vai dar mais uma coisadinha. Nossa, o cheiro tá bom? Muito, muito bom. Tá? Uhum. Vamos dar uma douradinha nesse alho. Jogar um pouquinho de páprica defumada. Páprica defumada, você salva uma vida. Vai dar uma cor e um gostinho de fumaça. Um pouquinho de chimichurri também. Importante, chimichurri. O alho já está bem douradinho, a corzinha bem maneirinha. Um pouquinho de sal só para dar um pan. E aí, meu irmão, é só virar o macarrãozinho que já está cozido lá dentro. E mexer. Macarrão à moda marulho. Você gosta? Ah, muito. Delícia. Delícia. Show de bola. É isso aí, top demais. O cafezinho já está ensopadinho, refogadinho. Só jogar o creme de leite agora e misturar. E pronto. Tá pronto o almoço. É isso aí. Agora vou botar na mesa e ver o que esse povo vai falar. O esfomeado não aguenta esperar não. E aí? Tá bom? Delícia. Prova aí pra ver. Prova aí, você não provou? Oh, já provei, sim, ó. Ficou bom. Muito bom. Agora vamos papar, dá licença. E galera, cuidamos do corpo, cuidamos da mente, agora vamos cuidar da alma. Assistir uma missazinha. A igreja de Guapimirim aqui, bonita pra danar. Não podia faltar, né? É, agora vamos conversar com Jesus. Tudo enfeitado, ó. Bastante luz. Ih, tá animado aqui. Tá animado. Vamos que vamos. Vamos rezar. Final de noite, final do primeiro dia. Balanço sensacional. Poço da Lua. Como é que é o nome da cachoeira que nós fomos? Discórdia. Cachoeira da Concórdia. Cachoeira Vale da Lua, Cachoeira da Concórdia. Finalizamos o dia com a missa. Agora estamos aqui no acampamento. Rosana já lá dentro da barraca recolhida. Eu e o Thiago curtindo numa rede. E é isso aí. E amanhã o pau tora de novo. Mais trilha, mais cachoeira. Amanhã nós vamos pro Parque Nacional Parnaso. Parque Nacional da Serra dos Órgãos. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like. Don't be rigid, always work towards your mind. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded,
progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. Artefato obsoleto. Alô? Só pra enfeitar mesmo também. Alô? Alô? I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. Às vezes as cachoeiras menos badaladas são as mais divertidas. Força caninana. Não tem ninguém. Enquanto tá tudo quanto é canto aí lotado, aqui tá vazio. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down, they wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that, I've been doing fine. I'm not wasting any... Galera, estamos chegando agora, descendo para a Cachoeira do Garrafão e Véu da Noiva. Agora, uma observação muito importante: todos os lugares que a gente passou aqui no parque ou aqui nessa cachoeira, as pessoas sempre muito solícitas, os funcionários trabalhando no dia de domingo, no dia de sol, um calorão danado, e o pessoal sempre muito solícito para explicar, para dar informação, com a cara boa, com aquela sensação de que tá fazendo o que gosta, né? É a sensação de que o cara tá satisfeito de estar recebendo a gente aqui. E outra, tudo de graça, não pagamos nem R$1 para poder visitar essas cachoeiras, e o pessoal trabalhando e recebendo a gente com muita vontade. Aí, ó,
Achamos a casa da Branca de Neve e os 7 anões. Não, os 9 anões. Bom, a Branca sempre é tudo. Quantos anões tem? Agora tem anão demais, viu? Ó, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tem 10 anões. Rapaz, esses anãos multiplicaram. Acho que essa Branca de Neve tá muito safadinha. Tá? Os anãos da I live for the fight and the climb, and I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. Vamos descer ali. Caraca, eu tô fazendo rapel na cachoeira, hein? Muito maneiro. While you're down, they wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Muito visual. Muito legal. Linda. Caminhadinha. E aí, galera, tá chegando ao final a brincadeira. Vou apresentar para vocês aqui o Renato e a Francine, aqui da pousada Refúgio Caminho das Montanhas. Refúgio Caminho das Montanhas, aí ó, Guapimirim, no pé da Serra dos Órgãos. no pé da serra. É isso aí, quem quiser vir, a gente aconselha, fomos muito bem recebidos, queremos agradecer a recepção, queremos agradecer, foi muito bom, muito bom. Aventura para todos os níveis, tá? Quem gosta de montanhismo, o Renato é fera na montanha aqui. Vamos lá ver o Guapimirim de uma forma diferente, né? Do alto. É isso aí. Mas vamos passar pelas bases da montanha também. Muito rio, muita cachoeira, muita travessia, ponta a ponta daqui. Bom demais. É isso aí.